a price. Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your might. Girlfriend, you gotta learn to fight. I know you're gonna be alright. You wanna make your way in this crazy world. Step up, girl, you got what it takes. They always say don't make waves. Don't you listen, no. You gotta speak up. You gotta dare and speak your mind. You gotta get loud, or you'll always be behind. 'Cause girl, you gotta let them know that you mean it, you mean it. 'Cause girl, you gotta let them know to keep those hands away from you. Non mais Tata Dolly, qu'est-ce que tu nous as fait là? On est au mois d'avril et toi tu nous fais déjà des make-up de festival. Non mais oh, c'est pas encore l'été, hein? Bien le bonjour mes poupées. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment réaliser ce make-up de festival. J'en fais grave plein en ce moment, c'est trop bien. C'est vraiment des événements que je surkiffe faire. Tu te saves comme tu veux, t'écoutes du bon son avec les personnes que t'aimes, tu danses, tu fais des nouvelles rencontres, enfin t'es constamment dans un bon mood. Bon, à condition de ne pas abuser des bonnes choses, si tu vois ce que je veux dire, bien entendu. Sachez que vous pouvez aussi me retrouver sur Instagram, je vous partage un peu plus ma vie là-dessus. Donc ceux à qui je manque en dehors de YouTube, vous savez où me trouver. Allez c'est parti, go se make-upper la tronche pour devenir la queen du festival. Alors, première étape indispensable, c'est la préparation de votre peau, c'est ce qui garantira l'aspect physique et la durée de votre make-up, donc très important. Pour cela, j'utilise la crème jeunesse et le baume à lèvres coco d'Aromazone pour apporter un max d'hydratation, suivi de la base Angel Veil de NYX Professional Makeup. Pour unifier mon teint, j'utilise toujours mon fidèle Water Blend de Make Up For Ever que je viendrai fixer avec sa poudre HD. J'attaque ensuite le travail des yeux, donc là aussi, étape très importante, l'application d'une base à paupières, celle-ci c'est la Shadow Insurance de Too Faced, pour que vos fards ne chutent pas, restent bien intenses et surtout que ça tienne jusqu'au bout de la night quoi. Je démarre avec le fard Blanc Canva de la palette Venus XL de Lime Crime que j'applique sous mon arcade sourcilière pour faciliter mon futur dégradé. Avec le fard Rebirth de la palette Venus de Lime Crime, je viens créer un espèce de dégradé chelou. En fait, je commence par le coin externe et je l'étire jusqu'à la naissance de mes cheveux, mais de manière très diffuse, genre... J'espère que le visuel va plus vous aider que ce que je dis parce que c'est pas très clair. Ensuite, dans mon creux de paupières supérieur et inférieur, j'applique le superbe et magnifique fard Passion que j'étire toujours vers l'extérieur, puis avec un pinceau plus précis, j'applique le fard Muse pour y apporter plus de contraste. Pour apporter de l'éclat à mon regard, j'applique sur la moitié de ma paupière la crème Vivid Bright en teinte empreinte, j'ai plus d'air, de NYX Professional Makeup. Et je n'oublie pas de fondre la transition avec le fard Muse et je termine par une touche de mascara. Au niveau des sourcils, je voulais pas trop les surcharger parce que je savais que j'allais mettre des paillettes par la suite. Donc je les ai fait comme à mon habitude avec le crayon numéro 6 de Make Up For Ever et le Ready Set Brow de Benefit. En ce qui concerne la partie graphique du front, je vais réaliser 3 triangles pointe vers le bas qui symbolisent la féminité. Pour cela, on va se munir de scotch et d'un crayon blanc, celui-là c'est le Jumbo en teinte lait de NYX. Donc ça va nous servir pour tracer nos lignes. Faites bien attention de diriger chaque pointe de vos triangles dans le même axe en vous aidant d'une règle, afin que ça soit le plus symétrique possible en fait. Il ne restera plus ensuite qu'à faire le dégradé, donc avec le fard Muse, Passion et Empreinte. Retirez le scotch et si vous voyez qu'il y a des petites imperfections au niveau des lignes, voilà, il y a des vagues, c'est pas très droit, etc. Prenez le temps de reprendre avec un démaquillant et des cotons-tiges. C'est un travail de patience, mais quand on le fait bien, c'est vraiment magnifique. Allez, c'est bon, le plus difficile est passé maintenant. Je reprends le travail de mon teint avec l'highlighter violet de la palette Duochromatique et la palette de contouring pro de NYX Professional Makeup. En fait, je viens travailler mes zones d'ombre et de lumière, tout simplement.
Avec de la colle à fossiles et des strass de chez Claire's, je viens créer une illusion de piercing. Donc j'en fixe 2 de différentes tailles entre mes yeux, un sur le côté de mon nez et un autre au niveau du philtrum. Et que serait un make-up de festival sans paillettes, s'il vous plaît? Eh bien ça n'en serait tout simplement pas un. Donc là j'utilise les glitter primer de chez NYX avec des paillettes holographiques de chez Claire's. Oui, je suis une très grande cliente de chez Claire's. Je kiffe aller là-bas, je trouve toujours plein d'accessoires, plein de trucs pour pas très cher pour accompagner mes make-up. Et d'ailleurs la couronne que je porte juste après vient également de chez eux. On termine en beauté par un joli rouge à lèvres bordeaux comme je les aime. Celui-ci c'est le Slip Tease en teinte Danse avec le feu de NYX qui tient merveilleusement bien. Et j'accessoirise le tout avec une bonne vieille veste en jean et la fameuse couronne dont je vous parlais tout à l'heure. J'espère que ce maquillage vous aura plu, n'hésitez pas à me suivre sur mes autres réseaux sociaux si ce n'est déjà fait et je vous fais plein d'énormes bisous. Mouah! Bisous mes poupées!